Ada tim Bintang Karya, kayak Saronin, guys. Saronin Bintang Karya gitu. Jhâ' ghellâ', Dik. Sini. Ini yang kelabang, teman-teman. Ini. Ada tim kalajengking. Ini, teman-teman. Wah. Tim kalajengking. Ini para pit krunya, guys. Kerep ya, tren, Mas. Kerep. Breng ini, teman-teman. Ini, wah. Bagusan. Cukup tren, nah. Ini, teman-teman, ini kalajengking, teman-teman. Saja, teman-teman. Ini yang Bintang Timur, teman-teman. Cek gambar, cek gambar. Probolinggo hadir. Terima kasih. Kena, abit ta' ketemu kena. Udah malam, Bun. Anu kok, anu. Hah? Ini teman lama, guys. Akhirnya ke lapangan setelah sekian lama. Ya, anu. Perawat. Kèntarè tadâ' malem kok sampè' lobâr. Cek gambar, cek gambar, teman-teman. Seperti apa gambarnya? Nih suasananya. Burung petera. Ini yang punya, ownernya. Ini teman-teman, itu ownernya. Mbak Indah. Mbak Indah. Ini Mbak Indah, katanya mau dijual sapinya, boleh, Mbak Indah? Udah boleh. Ayo, teman-teman. Ini saya coba live streaming, kayaknya sinyal kurang bagus. Ropakun, guys. Cek gambar, cek gambar. Seperti apa gambarnya, teman-teman? Bagus apa tidak, Pak? Aduh. Teppa'na polong, arè. Ma' bâdâ enna', lora ngrep. Oh, Banyuwangi sekarang, kok. Oh, kok tahu? Story-nya itu. Oh. Cek gambar, teman-teman, tèra' apa burung kèna' dhuliyân. Sapèn sapa, Ju? Dosen. Masa? Cek gambar, teman-teman. Ini, oh. Ini Bentara Alam. Untuk yang mau beli pecut, cerep habin kana. Ini Den Mas Vicky. Jangan lupa subscribe. Apa pengaden apa, Dek? Jangan lupa like, komen, dan subscribe Doni Asar. Ya, biar makin tambah 100.000 subscriber. Iya, langsung dapat diamond. Oke. Den Mas Vicky. Ini YouTuber paling banyak subscribernya ini mengalahkan Mas Ian Blue 78. Congoco, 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 congoco. Aduh. Den Mas Vicky, kenapa kok ndak aktif? Kok ndak aktif? Aktif, Mas, cuma jet kerja. Sekarang aktif. Iya. Tapi cuma di kelinci, Mas. Kalau di sapi kan ada Mas Doni sama Mas Ian. Kenapa kok ndak di sapi? Ya, karena channelnya di sapi itu sudah banyak, Mas. Takut kalah saingan, Mas. Soalnya saya Di kelinci kok ndak ada, ndak pernah ngupload di kelinci. Ah, ada ngupload, Mas. Oh, ngupload. Tapi rang-rang-rang ya? Rang-rang, Mas. Aduh. Karena tripodnya sudah dibeli sama Doni Asar. Ini bisa kacau kalau di sini terus, teman-teman. Aduh. Kita ke sapinya. Assalamualaikum. Mas Don, Abah Hasan. Pagi, gimana kabarnya? Cek gambar, Abah. Kayak apa gambarnya? Karena saya live streaming. Cek apa? Bisa. Oh. Abah kan malem apa polè? Oh. Jadi, petang, mari, anu, udah anu, malem apa polè, jadi, malem apa polè? Anu, ngundang orèng bisa. Mari pada anu, lanjut ya. Nggih. Tak pacet. Ini teman-teman, bentara alam. Bakalan seru untuk trenan kali ini atau kerapan sapi kali ini, teman-teman. Ini yang lanjut ini, yang melanjutkan ini. Mas Komar, ya. Gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah. Ke mana kemarin pas trenan kok ndak ada? Sibuk. Oh, sibuk. Anu, bego, bego. Anu, tampaknya itu dibego semua. Dibuat garam semua tampaknya. Semuanya berapa hektar ini. Jebol semua. Jebol semua. Oke, teman-teman. Tambak yang di sungai itu pas jebol, dibego semua. Jadi ini, teman-teman, bentara alam bakalan seru kerapan sapi kali ini karena ada bentara alam. Buh, ini hadir juga. Buka no, mèlè temmo jhâ' ngerap. Kancana ta' ngerap, Nom, dâ' remma, Nom? Dâ' remma? Masa? Iyâ, cong, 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 cong. Dâ' cong. Dâ' cong. Kontrol. Kate dulu lah, kudu. Aduh. Percuma ngetren mon ta' ngerap, tè, Nom. Percuma, percuma. Aduh. Iyâ. Nih, teman-teman. Gerbek pedok sernas-sermas siap. Ta' maso' ka pedok, Bah, Bah. Ini ada sapi datang lagi, teman-teman. Cek gambar, teman-teman. Iyâ, apa gambarnya? Ini ada kuda terbang. Ini tim apa nyaman, Mas? Terobos Muda, teman-teman. Ini Terobos Muda. Siap, Abah Abu Iswan. Ini kayaknya banyak GRT hadir, Mas. Siap, Mario, Mario. Di sini ada sapi super, teman-teman, Bentara Alam. Ini ikut, terus ada kelabang sakti dua pasang. Termasuk yang juara di Pulau Sapudi itu hadir. Ramai sekali, teman-teman. Kang Eson Channel, tim Big Boss atau JM ada? Kayaknya tim Big Boss itu rencananya mau nge-rap, teman-teman, tapi ndak tahu entah kenapa, kayaknya ndak datang, masih belum datang ini. Apa batal? Ini Layar Angkasa. Fit iming-iming. Tuh. Itu ada datang lagi, teman-teman. Ini dari Amput Bengkel Balap. Jadi, teman-teman, perangkat CCTV yang dipakai. Ini perangkat CCTV yang dipakai. Masih belum, pesertanya masih belum ditetapkan, Mas. JM bawa yang mana? Ndak ada, untuk JM ndak ke lapangan, Mas. Kejar, Bos. Mana yang roket? Roket mana? Oh, sudah ada di Terop. Jiwa Jawa? Mana? Kenapa? Belum berangkat. Bu, orangnya cuma yang berangkat ini. Iya, untuk ini anak-anak. Memastikan gimana ini? Kira-kira. Bah. Tuh, Kalajengking. Bentara Alam. Itu Kelabang Sakti bawa dua pasang yang tembus podai. Itu. Iya, dua pasang. Satunya yang besar. Bârâ' aja. Ada yang dari Jawa, Bos. Ada Roket Jawa yang dari Jawa, Bos. Untuk Reza, Reza. JM nggak bawa apa, Mas? Nggak bawa sapi, untuk JM masih belum keluar. Untuk Hajar Bos masih belum datang. Abah nge-rap, Bu. Tapi sapinya mau ke lapangan. Tapi mau dibawa ke lapangan sapinya. Oh, jadi untuk Hajar Bos, teman-teman, masih ini info dari Mas Arif. Masih belum ada Bastian. Lapangannya daerah Pamekasan apa Sumenep? Pamekasan. Surabaya hadir. Terima kasih, Dul Petir. Itu ada Joker Bali. Ini teman-teman. Ini ada Joker Bali, teman-teman. Live sampai yocol. Pokok live terus, Mas. Nih. Joker Bali. Ini nonton TV, guys. Mangko noro ya, noro deh ya. Ini Joker Bali, teman-teman. Dracula. Kalau JM sudah datang, kasih infonya. Oke, Mas, saya teggu' sampai marè. Ini Dracula. Jandin siapa? Ya, tuh, teman-teman. Sehat, Bah? Siap, Bah? Hah? Siap. Bo, ma' buru, Bah. Ini Bah Slawi siap eder, teman-teman. Tako' robu dhâggi', Bah. Mara, Bah, jhâ' buru, Bah. Ini ada sapi besar juga, teman-teman. Oke, itu, teman-teman. Ramè, Kak. Mon dâna', dâna', Kak. Coba per tenda pas kèntarè ollè bâk serru. Bânnè masalah entar ka tenda, Mas, sapèna ghi' tadâ' neng tenda. Sapèna ghi' èjemmor. Ghi' ta' èokor. Alex Rudianto. Alex, rè. Hei. La jandin sapa? Mon matè'è sambi sapa, Ji? Hah? Live streaming, guys. Ta' manglo ta' keluaran, Pak Mahrus. Kasih Pak Mahrus. Ta' manglo. Orèng soro jhâ' ka romana. Ternyata. Hah? Masa? Bondowoso hadir. Hah? Bilâ? Hah? Korea hadir, banyak sapi yang ikut ya, Mas. Semua tambah lancar rezekinya, amin. Live streaming terus ya, Mas. Siap. Umar bin Khattab, jangan lupa share ke grup WA ya. Share, suruh subscribe semua. Itu, teman-teman. Salamin, semangat, Mas Don. Bondowoso hadir. Demen kanan. Yang bisa di. Duh, ngerap tuh. Sampè' kol bârâmpa, Yan? Cè' kan, temen, Yan. Arèya sampè' kol bârâmpa. Boh, dâ' remma, Yan. Ko ta' bâdâ jhâmma ngarapa, la ghellâ' bi' Pak Selawi bân, ma. Iyâ. Apa maso'? Ta' osa èsèr. Apa maso' mon yocol marèn? Ah, iyâ. Ci. Sang pengidul, Bos. Abah Selawi. Apa dong kena jokinya? Supersonic sementara belum kelihatan. Abdul, ya. Ya, banyak juga, Bos, tapi lebih besar. Irung. Siap, Muhammad, insya Allah sampai selesai. Ini Supersonic datang, Bos. Supersonic, Chan. Supersonic tangkis, Chan. Congo' bân dâggi'. Mon è dhisa. Kata. Kata. Tan, ah, ini lain. Masa? Kata harus ya. Hah? Ini, teman-teman. Hadir, Mas Don, tolong sampai tuntas. Soalnya nggak bisa hadir, mau nonton dari Bali, Mas Don. Siap. Jangan lupa share, Mas. Halo. Ini ada Mas Rizky Bajinor. Ini teman-teman, ini bajijir. Rizky Bajinor, guys. Bân ma' ta' nolongè Mamat, Ki. Ngaji ya. Entar ke syuting ya, Mat. Rizky ma' ta' nolongè, Mat. Aduh, parlo ngaop ya. Ini door to door muda, teman-teman. JM turun nggak, Mas? Nggak turun. Ini door to door muda. Nah, kemudian kayak kan, ada kan kok pan peleta panas. Masa aja ukur aja. Ya, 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 ada si nyopok. Ada. Ibu pada siapa nyopok, tanya aja mon tadi. Ngantem tanya, sorry, ngantem. Sorry, cewek aja. Ini door to door muda, Abah Sipul. Hah? Ada lag deh ya. Ada, talik. Sodik. Sama Rizky. Big Boss turun. Kayaknya belum. Hah? Batal, Ki? Batal. Kenapa? Ini ada kejadian, guys. Biasanya ini. Kan mangkana itu, gue kok. Cuma jalan lebur. 20 kaki dua. Ta' mager, ta' neket padâ, nemmo padâ. Enggak sih lagi kena. Selor, anak selor. Di mana? Oh, ini ada tim Selor Muda, teman-teman. Sè kènè', sè dâri Pak Mahrus ro ngaraki. Si sapè? Iyâ, kena sè orèng. Wah, iyâ. Ramè sè dâri, kena. Full. Enjâ'. Apa nasar kana'? Oh, Bu, jhâbu mellè nga' bâdin bapa'na Sodik, mellè ta' ngangghuy-sangghuy songko' deh. Dina noro' becce', bodoh. Sè nyama Alil ada murah. Becce'. Melingkar. Masa? Kuning karo. Kita itu turun. Kan becce'. Mager. Sè dijâgâ sudah naik. Naik rasa dijâgâ kan. Perdana, Selamat Riyadi. Siap. Sonar hadir juga, Mas. Ada Sonar. Udah hadir, teman-teman. Ini Pak Kades. Entar ka anu, kabbhi na'-kana' ya. Ini Selor, teman-teman. Ini dari tim Selor Moda, teman-teman. Yang mana sapinya, Mas Susi? Yang mana? Yang kecil itu. Peneket itu. Yang dari Pak Mahrus ya? Yang ini jân-lajân sama siapa? Oh, ngetren. Yang mana itu? Baby. Supersonic itu. Berarti magernya itu. Neketnya. Jadi yang ngerap cuma yang kecil, teman-teman. Lemma kacip tora ta' dâteng. Oh, berarti lajân Ratu Bintang. Ini ollè neng draman ya. Ratu Bintang feat Supersonic. Jadi ini Ratu Bintang ngadem, teman-teman. Itu feat dari tim Selor yang kecil. Selamat Riyadi, ndak turun, guys. Terus, acara pengukuran ketimbangan. Kita harapkan di Jakarta panitia, tidak pernah aku pun ada begitu. Jadi kalau saya lakukan, saya harap, saya pernah berkaki di akhir. Karena pengukuran Yang mana, Mas Ron? Yang mana? Mas Arif. Arif, hajar bos. Sè dimma sapèna? Oh, Cimahrus. Mas Arif. Mas Arif, netral. Netral kembali ke, ya, dan tampil kiri. Jadi ini pakai pita bendera. Pandi' maksudnya kana'. Ya, ghun pandi' bânnè ènom kana'. Git. Selamat Riyadi, terima kasih sudah bergabung. Kamma sapèna, Bang? Masuk, masuk. Ini pemburu rider. Bagus ya, jamaah Tangerang, manabi lastarè geser, palangkong ngurung yokor ya, dan kan panggung guru. Bagus ya, jamaah para Tangerang. Minta tolong infonya, Mas, anak Solor apa tidak? Arafah Muhammad. Kayaknya ndak turun, Mas. Di yang kotrek balap, guys. Ini, guys. Yo, colo. Mau ditren, teman-teman. Cè' kamma sè tripod-a? Cè' kamma? Èkerrap cepon, èkerrap cepon. Cè' din sèra. Ayo, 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 kita harus sendiri. Udah kerap, udah kan kerap. Ora kerap dia. Tenang, kita terkumpul. Burung, ya, burung, bener. Lapangan anyar. Oh, sè neng lapangan anyar, Gajah Mada, kata. Bâdâ wae tahlan. Bâdâ kabbhi, nah. Mellè, Mat. Fendi Irawan, Nasr Nasr hadir, Mas. Salam dari Malaysia. Hadir, Mas. Nasr Nasr. Makin ketren, Sar. Plastik merah ndak ada. Rèya bâdâ, Mas. Ma' dâmma bân. Jâgâna apa, Dek? Jâgâ. Hah? Ajâgâ. Masa? Oh. Sar. Katorik, Sar, Sar. Nyengke. Kita ke suasana pengukuran, teman-teman. Wah, kucing meler. Ini suasana pengukuran. Mas Don, Supersonic juga agak turun ya. Saya dari Saudi, penggemar anak Selor. Oke, teman. Ini tanya langsung. Abah Ramli. Bawa yang mana, Abah Ramli? Bawa ngetren. Yang mana yang ngetren? Yang supersonic, anu, yang kecil. Oh, yang kecil. Ya. Tapi yang jân-lajân yang Mbah Mahrus itu dikerap ya? Ah, itu ya. Oh, sama Ratu Bintang. Sama Ratu Bintang. Ini sama Supersonic sama punya Acip. Oh, Supersonic sama punya Kak Cip. Iya. Putri Kuning. Oh, siap, teman-teman. Ngetren, baru sembuh. Hai. Ini ada, ini bawa juga Pak Kades. Langsung seronin malem nèka, Pak Kalèbun. Langsung happy. Langsung happy. Kita ke ini. Weh, sana berangkat. Ini seru, teman-teman. Eh, jauh. Eh, jauh. Jauh. Lengan apa nih, anu kan? Terus ya. Iya. B. Yang mana? Pekanbaru. Tuh, ini Padang Timur. Enak dulu. Otol dulu, otol ya. Kan pertanggungjawaban itu apa? Asin ceket-ceket ya. Oh, jauh. Ini kok. Ya. Ini kok. Sok. Masuk nih kok. Sok. Aèng atau ngo'? Aèng. Pas, pas, pas. Yo, Bintang Timur. Bintang Timur. Aduh. Hengki. Ini suasana pengukuran, teman-teman. Ya, anda. Aèng ah. Nang, tongo' aèng ghâllu. Mon ukuran sementara lo' maso'. Sementara, Iya, Mas. Ukuran dubâlik, ada ukuran dubâlik. Mana ukuran dubâlik? Okor. Okor dia. Oh, aèng ah. Dari kocok. Ada. Pas. Pas. Sip. Udah iya. Sip. Bila di siapa kok? Bambu Mas. Siapa? Bambu Mas. Tapi ngètèk orèng tanang ya, ya ngètèk. Cocok, oke. Lanjut. Apa jadi bur-leburan deh, kena? Ayo, abit ya, kerap, Lè'. Abit, Lè'. Garing. Garing, Lè'. Terus ke dapur, ah. Ada taruh mes sekali. Ayo, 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 ayo. Eh, bol ana, bol ana. Bol A, bol A. Eh, jera, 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 bol A. Eh, bol Cina, bol Cina, A. Eh, toko ada kena dong. Ngiring, begitu jembatan berat, sè lastarè agese, pengiring ya pernah yoker, ya dan tanggung diri. Manabi si langsung daftar ke Bapak Haji. Apa minta kawan ini yang tera? Ada, ada, iya, Pak, ya. Ada, Pak. Ada bagian 50, Pak, gula bersama dia rokok, ya. Ngiring, Bos, judulnya penggerak, sè lastarè geser, ngiring ya pernah yoker, ya dan tanggung diri. Malu tak yang siang. Matur suwun. Wis, kemudian. Ya, tak kira, tak kira, B. Hari nyaman siapa, nah? Julhan, Joker Wali. Ada sekene sih, kalau kada, ya. Sekene sih, kalau kada. Joker Wali. Balik ke A. Wis. Si. Okoran rèya, Lè', teppa' è budina rèya. Nah, kabbhi. Ya. Pak Ibu Dina gulung gula. Nah, mantong. Dragula bangkit. Dragula bangkit. Dragula bangkit. Nyaman bin serba. Tegas kena, tegas ya. Bân dimma sapèna, Om? Pak Kalèbun bâtes. Nyambi, no? Hah? Ayo, ayo, Mi, boleh, ayo. Ayo, Con. Tarik, tarik. Lah, itu lobor kena. Piala Presiden, iyâ. Arè Kerabân. Bâdâ JM, Mas. Ndak ada. Ini suasananya, teman-teman. Hitung ini. Ini. Kan kemarin Piala Presiden, YouTuber capo pajek 10% dari pendapatan. 10% dari pendapatan. Mon ko' ta' terkenal kena. Mon engko' ta' toman sebbut wi Mas Ian, dhâddhi ta' capo pajek. Ta' capo pajek. Aduh. Aduh. Ini, teman-teman. Yuk, yuk, yuk. Iya, mon sini tak kressi. Lu coba tako', tako' A lo ya. B. B, Bos. Incong putih bâdâ, Mas? Ndak ada. Ser Nasr. Iya. Ini kalau di timur ya, mari di timur ya. Masuk. Maju, Nas. Nah, weh lah. Baru peh, peh, peh. Keadaan peh. C. Boh. Cek uwa, Mas, uwa, Mas. Boh, boh. Uwa, Mas. Sip, sip. Sip, sip, ya. Serdadu Papua. Buh, serdadu Papua. Payah. Payah. Nih. Awas, sapè, sapè, sapè. Enga', enga', rèya coba pèter. Ayo, gentik tengan roga. Mas, mas, sapè leng-leng. Bahaya, bahaya kena. Ya, Pak. Udah terbang. Apa sih aja? Yuk, yuk, ayo, ayo, yuk. Ayo, pukul. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang. Tak usah. Bola apa, Ser Nasr? Salam dari Sepudi. Pool B kayaknya. Aman Alim, oke. Anak muda, anak muda. Anak muda. Ludin. Ludin. Ayo, ayo. Ayo, boleh. Oke, teman-teman, ini Nyos, bânnya' sè tren, Nyos. Bisa, Nyos. Hah? Adâ' la. Ta' mèlo, guys. Ghântheng, Bah. Ini teman-teman yang request dari Malaysia, Cok Ser Nasr. Dimma Ser Nasr, Mas dari Malaysia, cepon, waduh. Cok, boleh sih dimma. Ini teman-teman, Ser Nasr. Bedra gula. Ini Ser Nasr, teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa, ini ada yang diukur lagi. Suci arinya. Katon pangarap anyar gimana? Ini masih belum ada, teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sampè' buru dhuli buru, sampè' mèkkèr dhuli mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada di distrik. Ini siapa?